Hai khajani mare ki jingsong haina hai tinini lifestyle video seng nailai khoroksa belai broi thok kokborok industry wo habdrop bukhok Chingkhiri Debbarma ni lifestyle video no seng nailai bobo jagani bini education bini family bebak no o video seng saiman lainai norok video skip khayawoi poila ne simi paithak jora nai tongde tei tumung no Chingkhiri Debbarma no naithokjago sajago hunke bini bagoi kaisa like ronani tapok di phaidi haike tinini video no ang start khlailesinai sang poila no nailainai bini full name hunke Chingkhiri Debbarma bini nickname hunke khakatui Debbarma bini village hunke Bolgathar West Tripura bini date of birth hunke 23 Day 12 March 1999 bini present age hunke 20 years nailainai bini family nokisa bini family wo sabotong bini family wo bini father mother brother tei sister tei sini buku khakatui Debbarma total 5 members boni nukhungo tongo next sang hai nailainai bini education nokisa bobo school pori bini school pori mani hinke girls boarding school Agartala tei botabu college pori wai tongo college ni bomong hinkai women college Agartala haina sang nailainai bini religion hinkai Christian nailainai bini hobbies hinkai dancing next sang hai nailainai bini height tei weight bini height hinkai 5 foot bini weight hinkai 45 kg bini eye color black skin color hinkai white hair color hinkai black bini favorite food hinkai chicken curry botok bahan no belai thokjago bini cha borok hinkai tamno thokjak hinkai bo moya sakhoi tei mosdeng akorok belai no thokjago bini favorite Bollywood actor tei actress sang nailainai favorite actor ni bisingo hinkai bo Salman Khan no belai no hamjago tei actress ti bisingo hinkai Alia bhatt no bo belai no naithokjago tei kokborok ni bisingo hinkai sini bukuk Elizabeth koloino bo belai naithokjago tei hamjago tei Parmita Riang no bo belai no hamjago abo haiklai phaidi sing tabuk nailainai bo tabuk sukjoro kaibosik kokborok music video album rok khlaika sing abono kisasa nailaina bo tabuk sukjora kaisana kokborok music video album khlaiko aboni bumung hinkai o khale nono sano abo rehan tei khakatui abo publishing kha 7 September 2020 wo rokna nukhana hanai ang khakao tumung nukya khongke ang video ni link tolao rewerika description box norogaro thangai nai mano phadia bhai khlai sing nailainai bini relationship no kisa sini buku khakatui Debbarma tabuk sujora bini boyfriend kriko botabuk sujora single noko abno bayabrok tei kuno sajak nai to krikha khaklayon rok sini buku Chingkhiri Debbarma ni lifestyle video no naithokjak na hanai tomung no naithokjake video no like te share khlainani tapok di next video wo haina hai te san rok bai malai phinai tinini bagai asanung situn jotono haina hai nai tongmani bagai hambai